Inut Komala Hansepi arta 37 asarpimar ahem pen kajui. Khatkhati Police Station keparlo Longkathar arong amekar Roland Timung achor Sangpi Komala Hansepi alangli chor lapen asomar banghini aphan che-o tekangsi hem pen barjui. Alanglitum pen nangkethandun ateng ke kedamtang Phaikuni niphai 5 pensi amethang ahem pen kebar lapen arni ong-ong ako penta alangli phone kachingki inglumpik pusi ningjepon. Lasi nahok le dodam pusitame prapjin pen methang ahem chevang serakji aphansi achor Roland Timung pen choningripon kedo. Lapen anparta nahok le theklong abang aling sitame la aber kesungpon a mobile number along 8011613213 lapen 8099316089 along nangpachini-iktha pusi achor lapen adon arat atum pen choningriponthu. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong, TV9 News. Bang, lo, Homsar arni, Mongbar arni adap, 5 tarik adap damji pen non anta vangvedetlo. Neli chor pu ne. Neli chor abangke. Anke non abangke, nahok le do, nahok le do seta, nahok le dam seta, nonke hem pachevangji aphansi nelitum ke nangchoningrilo, nanglitum aphan. Nangli chor amen pilo? Neli chor amen ke Komala Hansepi. Lapuson aphrang pen? Ave, ajat ta ave. Khonde ason ajat ta ave. Nanglitum ke abang kan lo? Osomar banghini, osomar ta school dun thek vangvedetlo. Anke latum ta kangting arni samle te chirupo, opai, opai. Nanglitum kedo arong amen pilo? Nelitum kedo arong ke Longkathar. Longkathar. Longkathar arong. Longkathar. Longkathar arong. Te non nanglitum kopilo pu kangtung ke hem chevanglo pute nanglitum puthot chedengpon thupo lapu jalo ma? Oh, puthot, ya, hem chevanglo te puthot chedeng thupo pu jalo. Neli abang ke matha ke. Neli abang ke. Lai phoi phoi abang ke. Mapo pu jalo he. Theng ingchek telo, chok telo. En theng telo, ther telo pu ajat si nangchoningridunlo, nanglitum. Nangli men pen nangli kur chethan? Neli men ke Roland Timung. Roland Timung. Neli men abangke. Ne somar atum ke la banghini, banghini lo. Ne somar ta inut ke class 6 lo, inut ta class 3 lo. Aporhi ke. Ke neli somar ta school dun thek vangvedetlo. Anke neli ta pusi pu kika dun aphansi ridun pu ma. School aphansi ridun pu ma. Hem ta sang aphansi chiri pu ma. Pu al he. Tangte nangli ongsar atum aphan. Pachini longlo, sola ma thake, pachini longlo. Tangte halatum pen pilo nangtum aphan lam nangthakdun ke? Hadak si do putong pu ma, mate dak ke vangve putong nangthanlo? Masi long kethedetlo. Ya, kiri kiri ra phurhulo he. Long kethedetlo. Ri ra Don rap na phurhulo. Charli. Long kethedetlo. Don rap puri ya, phat anda phun chikuri la, aja la lo vangve, aja, laso, lapu na ke vangve, aja nangthanlo he. Don rap puri ya atum ta he. La ong atum pen ta ridun ko jalo he. Long kethedetlo. Ke nangli ong nangli ni hem ke konat-ik ne? Ne ong ni hem ke ladak si dolo. Asap kachinghon masi long le dak chipek si dak dora prong lo. Ako hem pen asap ni. Asap ako kachinghon si long le tera tera dak dora prong lo. Lasi ako nan la. Neli pil hai de. Nangkajui abang ke. Lasi nang ke a-ong sar atum pen la me alin atum rong si rong pen thakan ri rap utur lapu. Lasi non ri rap ibu di kok ason si nangtum media hoi panang pas de. Lasi beta pachethang pen long di de si. Nangchethang di. Ne rong binong ke Balipathar he. Ne rong binong ke Laitan Tisso rong. Senso Bey. Laitan Tisso rong. Ne rong binong abang. Te la non nangli hem asor kekatjui ke la, jasemet la Honphang asong aphan la nimarli lo la, ason lo ho. KWJF atum aphan than pachinilo ma? Nang cherapdun tha pu. Pachinine lahai atum aphan ke. Chinine lang dei. Chinine lang. Lahai ke. Pachinine lang. Pachini longle lang. Lapen si ke neli henlo, lapen ke nelitum arloso bang phli pinso bang kethom, lapen lake arloso an ke aki bisi lo Komola la neli kadunji abang ke. Marli an, arni ang ako banta, anuttin ta hem doriat mati dei, lang anwar thekthedetlo nelitum ta. Bang ta chongdat nangkok mati nelitum kadokave tame kavedet angsi amatsi hedi, chongdat churi nangkok, cho-arla nangkok. Lasi a-oso lang aphi kure chongdatdunlo, piso aphi kure chongdatdunlo bang ta apok chepangring nangkok mati sar atum. Amatsi thangthe jibon pajalo, arni ang angkum ta lason alam aki son ke arjun longle amatsi hedi. Chinidundedetlo, anke la ahem asor abang ta chongdat nangkok mati. Nang-arlo sinsi chongdat damjuipo, anke hem abang ke osomar school dun nangte hem adobang abde titi jal he. Amatsi halaso arni abang ke tarik 5, pai phon, time abang ke 8 baji lason alomsi hem pen ke-olailo, kedamlo, sitame komatsi lason kadunji pu chinipo, kaita kedam vera tovar. Kachongdat damsi kedam bilo si jok katinji, neli mate lasonsi ketinlo. Ke kadunlo pule tintang te komdun chekpo mati dei. Sitame chinidet pule ne si nelitum ta ridun thekthedetlo. Lasonsi dambomlo, nang-arlo si ta kai ason jibon pusi nelitum ridundedet ajoine. Ho arni kangsam baji 6, baji 7 apor an ke osomar na chiru hangjolo. Officer, nepei vangvedet, te nangpo vanglo ma pu, nepo ta vangvelang pajalo. Mai he, komat amatsi nangpei kedamlo pu. Kedam ke netum ta thek-un-e, netum ta school dunlak pajalo. Lasi neli anchirpi atum aphan arjulo, nangtum kedam thek-un long ma pulo. Invest chepang-ipon lepsi kedam pajalo sar atum. Amatsi anke aphi ong apor ong ong pen aphi vangvedetlo mati. Lasi dak along atum bang throksi nerkep bang korting jer atum bang donrap atum ta nangkachinghon dun pen, nangkacherap dun pen ridunlo. Alanglitum chepadukpiklo, ridunlo. Sitame longledetlo. Lasi nelitum ke thangnat pachininedetsi non atum aphan ke nangkachoakha nangkachohang ke lahelo. Lasi nohok le do tame, nohok le dam tame, Komola, nang prapjin pen nanghem chevang oi, nangsomar choche junji chiru hangjo hanghailo. Nangsomar aphan chijinso ra, nang prapjin pen hem chevang oi ka. Nangphan nangthengthe nangchokche ajat ta nangpupe, kai ateng kai amang la non ephong ke nangmapji, tijok ta ephong ke golti do. Lasi nangmapji. Apot nangphere nangne therak nangne nang nanghem nangri nangchevang oi. Lapen kejok le pon sitame nangkethon dun noi. Ning ingsamjin pen nangkethon dun noi, nangliphan ta kepon abang aphan ta jat ta nangthengthelo nangchokchelo. Mesen pen nangkethon dun noi, anke nang ta mesen pen chedam oi. Mane la okorjang ta kali, himipi ta kali, asomar chamjai. Lapen kedukdet atum. Osomar aphansi chelangji ma, alangtum kecho aphansi choklempo ma, non la apor abang ke non la Komola pen nang kesungpik si kedolo. Lasi prapjin pen nang ta nohok le do tame chevang oi, hem chevangvek ra chevang non pini arni angbong prapjin pen nang, nanghem chevang oi, nangsomar aphan chijinso tha chinghon tha. Lasi non pini arni nangtum angno neli nangchoningri ke lahenlo, prapjin pen pachevangji aphansi neli laso alamthe nang bojai dun iklo.